galak bro, sangkut kita bro, kelihatan jepitnya. Tuh kelihatan tuh. Alhamdulillah. Lumayan bro. Bro, akan diam nih bro. Hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Oh, babon bro.
baru aku pindah. Babon lagi bro. Satu bubuk 3 babon bro. Lumayan bro, makan senyap-senyap ya dia. Baru lempar langsung makan bro. Oh. Baru ya dilempar langsung makan ya, pas benar umpan di depan muka. Rezeki bro.
Ya, baci induk, baci. Ya. Alah, tak jadi pula dia, baci. Pinggir dia makan, baci. Nice, bro. Rezeki bro, ikan enak nih bro. Kira mana? Ya itu bikin. Ya benar benar aku ini tak jelaskan di kos. Oh, pas. Rajin makan di sini sungai bro. Ini naik itu nangkap. Lain ini mbak. Saya umpan mau habis dah. Sehingga kinapul di sini. Kita boleh. Kapan nggak bang ada di atas bang? Nyebrang nggak? Oh ya kan nggak saya tiba-tiba ada di atas. Hah? Kalau udang putih sih ada. Seberang yang banyak deh. Iya. Tidak pada nak seberang deh. Padu spotnya tak ada tempat teduh. Oh, induk bro. Induk bro. Ah, sangkut lah deh. Induk.
bro. Oke, kuning bro. Bangkok panjang. Nggak start bro. Makan diam deh bro. Induk bro. Kuning bro. Lumayan untuk tambahan.